Ise Nabululu John Wekoye. Wamila waina? Namila iLuwa Town Council. Sub county? Sub county Luwa Town Council. So ano oliyo nga nanu? Ise ndiyo nga student mutwela bali khutsa khukhola O level kumwakha kwa 2024. Khusoma utandikha mwiko sina khusomela ano? Anano netsile busa khukhola bilomo nasomele iterm indwela nenga naregisteringa kumwakha kuno. Sina shakhukila kimiko kyecho watsile murutsa khukhola bilomo umusani wangala ori? Isese niyo shemba khusoma mufamily yase. Babana base bakhulu bosi tsana basoma, nase naloma endi sishembayo tawe. Ni kimyakha kinga? 58. Isese indi director we lisomelo Busulwa Infant School limalile kimyakha 24 khu Uganda khunena misindwa enene. Lwanyuma nga khuli khukana khuregisteringa lisomelo bakhuwe license bakana director wasoma ariena. Se nakhala naloma endi isomesa babana ba P7 ate nakhusoma tawe. Naloma endi ari kumulundu kuno khase mwene ekhole bilomo nanyowa nakhola P7 nga nili kimyakha 41 nakholele ebutinyu. Kimyakha ekyo kyabile naloma endi khekhale ikhakekho ikhole senior 4 nayo nyalisa khusoma busomisi ndolele lisomelo lyase nga samwene ndi qualified teacher. Nga nentse khole course ye busomesa bwo primary. Nga nembolele babana ndi nga wele wakhusasile nabunyala wamenya khuno kimyakha simya ela bulamu bukabananisamo kimilundu kine. Kimyakha 25 kikisokha kyekhukhwiga, 25 kyekhuramba, kichongakho khwola khu 25 kyekhwikhoyela mu byesi wakhola. Kichimimalilisye retirement 75 khwola khu 10. Nga nembolele babana ndi ngekhabiyo isili yekhukhwiga nomendi khakila khelala busa bitsa khubanza ebweni wata khumanya shesi ukhola ta bulamu bwakhulokhela. Amanya gange nze Nekesa Irene. Emyaka emeka? Nina emyaka 28. Kitundu kyovila bagita batya? Nvila Namabya sub-county Namisindwa district. Lwaki kumyaka zino wasazeewo okukomawo okukola ebibuuzo bya senior 4? Kumyaka gyange okuddayo gamba nti nkole ebibuuzo bya senior 4. Natula wansi nendaba nti Uganda mwe tuli oba mu nsi mwe tuli muno kyetaagisa okuba nga osomyeko ate kyetaagisa okuba nti olina ekisumuluzo. Ng'ekisumuluzo kye tulaba kati kwe kusoma, kubanga omuntu atasomye kati ensi emulaba nga talina mugaso. Ky'ova olaba nagamba nti wadde ku myaka gyange ndaba nga gigenze naye nina okuddayo okusoma ntuukirize kye nali njagala. Ekyandeetera okukoma wakati nga bw'omanyi siteegi ey'obuwala etuuka ekiseera n'ekusumbuwa n'olaba nti ebyokusoma tebirina makulu nga abazadde ne bagamba nti kola kino olaba siteegi ey'okufuga. Kati siteegi eyanfuga n'enfumbirwa nenvaayo okusoma ku myaka egikyali mito. Omwaka gwe navaayo mu kusoma gwali it was 2024 naviirayo mu kusoma. Nali mu senior 3 naviirayo mu kusoma. Mmwe abaana abawala message gye mbawa yeno, mubeerawo abalenzi ne babalimbalimba ne babagamba nti kino na kino na kiri, naye ye wabweru gye mwagala okugenda muliro. Omwana omuwala bw'oba tosomye ogenda kufuuka kasasiro eyo gy'oba olaga. Ky'ova olaba mbakubira omulanga nti chance gy'oba olina gikozese kubanga tojja kufuna ndala.